Шу Къараман тёбелери деп айта да, шу якълагъа. Шунда бизин ата-бабаларыбыз болмай. Иншаллагь, судьба всего Дагестана будет он исламская республика или же Къараман тёбелери деп айта да, шу якълагъа. Шунда бизин ата-бабаларыбыз къоллай туруп гелген шу топуракъланы. Биз топуракъ деген зат булан масъала да бар алдыбызда, но биринчи бизин масъалабыз жамаатлыгъыбызны токъташдырмагъа, оьзюбюзню. Шамхальство Тарковский деп нечесе минг йыллар булан, тарихи булан гелип тургъан бу бизин халкъны историясы. Хазарияны алып къойсанг да, гуннский периодну алып къойсанг да, артда бу гелеген шавхалланы алсанг да, бизин топуракъларда есилиги юрютюп тургъан ерли халкъ. Бир миллет де, бир башгъа миллет де бизге, валлагь, бизинки деген сёзю де болмагъан. Ата-бабаларыбыз бизин бир-бирин сюйген кюйде, бир-бирин, нечик айта, бек абурлап, бек сююп сакълап тургъан. Аллай юртларда къонагъым кёп буса, саналы болгъан бек булай яхшы адам деп, къайсы юртда болса. Бугюнге буса бизин шу Шамхальство Тарковскийден, нечик айта, Россия булан подписать этген эди, добровольное вхождение в Россию. Солтан Магьмуд Тарковский утма да утуп орусланы аскерин, къолун да узатып, давай бугюнден тутуп биз ябушмайыкъ, бугюнден тутуп биз дос-къардаш йимик арабызда юрютейик ишни деп, шолай токъташылгъан эди иш. Булар артдагъы Шамилни периодун алып, булар айтма сюе, гьасил калам, биз дав булан утуп, вас насильно подчинили деген заты бар. Тюз тюгюл шо, ким айта буса да. Биз халкъ оьзюбюз англап тюшген эдик бу Россия булан къурдаш болайыкъ, баягъы юрютейик купля-продажаны дейик экономикабызны. Шо саялгъа шу йылдан йылгъа бара туруп, совет гьукумат 17-нчи йыл болгъунчагъа шу Россия гьукумат бизин жамаатланы есилигин токъташдырып, бизин халкъны янында тутуп, топуракъларын да сакълай эди, топурагъында юрютеген ишине де белги берип, таза токъташдыра эди. Бугюн буса чы, советский власть гелген сонг, уруп Таркинский участок этип къойду. 44-нчю йыл уруп бизин сюрютген сонг, вообще статус, сельский статусну тас этдик биз. Уруп бу заводлар, фабриклер бар, сизге топуракъ тарыкъ тюгюл, сизге бир зат да тарыкъ тюгюл. Муна шагьарда завод да бар, фабриклер деп уруп рабочий посёлоклар этип къойду бизин юртларыбызны. Ахырда буса бу демократия гелген сонг, уруп вообще тайдырып къойду бу Таргъуну. Мы даже, нечик айта, орусча айтгъанда, не являемся юридическим лицом. Бизин жамаатны ихтияры ёкъ бир квадратный сантиметрге де, бир затгъа да, бугюнгю бизин ата-бабалардан къалгъан топуракъгъа. Шо себепден биз бугюн чыкъгъанбыз. Согласно федеральным законам, 131-й законгъа гёре, гьар ерли халкъгъа оьзюню тарихи булан токъташгъан топуракъларын токъташдырма тарыкъ гьукумат. Борч гьукуматгъа жамаатны есилигин токъташдырып, жамаатны есилигин юрютдюргенни. Шо себеп булан биз чыкъгъанбыз. Кёбюсюню эсине геле, мунда биз топуракъ саялы чыкъгъанбыз. Кёбюсю бизин къумукъ жамаатлар да, Аллагь рази болсун, геле, давай не кёмек этейик, жыйылайыкъ, этейик деп. Биз тутгъанбыз. Баракалла сизге, кёп сав болугъуз. Тек оьзюбюзню ерли жамаатыбыз уянмаса, башгъа жамаатлар гелип бир керен, эки керен кёмек этер. Тек бизин оьзюбюзню халкъыбыз эс тапмаса, юртлуларыбыз, ари ёкъда Таргъу, Кягьулай, Албюркен, мунда башгъалагъа бу намусну да салып, башгъалагъа бу бары затны салып ихтиярыбыз ёкъ бизин, жамаат деп атыбыз бар буса. Бир башда биз жамаатлыгъыбызны къурма сюебиз шунда. Шу топуракъгъа бугюн жагьиллени гьаракаты болмагъан буса, биз де гелмей эдик шунда. Неге десенг, Семендерни берген сонг, бары да сатылып, жамаатлыкъны тюз кюйде сакълап, юрютюп болмагъангъа, биз бугюн бизин гюнагьлы гёребиз бизин жагьил яшланы алдында. Неге десенг, биз шолагъа ата топуракъдан берилген затны сакълап болмадыкъ. Шунда да биз чыкъгъаныкъ шу топуракъда, бары да бу бизин гьукуматны башын тутуп, халкъ кимге инангъан буса, шолар сатывгъа чыгъаргъан шу ерни. Бары да шуну уже топуракъны акъчагъа айландырып, акъча къазанма сюе. Бизин жамаатны гьакъындан бири де ойлашмай. Бизин бугюн юртларда жагьил яшларыбыз бар. Бириси бир кредит алып болмай, сельхозкредит, топурагъыгъыз ёкъ дей сизин гьайван малны сакъламагъа. Бир жагьил яшларыбызгъа бу Молодой семьялагъа бар поддержка, ипотечный кредитование, безвозмездный акъчалар береген, одноэтажный уьйлер ишлемеге деп. Бир жагьил яшыбызгъа гьукумат бир уьй ишлеп бермей. Башгъа къазикъумукълар бар, башгъалары бар. 20 йыл муна федеральный бюджетден акъча да гелип тура. 20 йыл ачып, газ печни де ягъып, магъа деп ачгъычланы къолунда тутуп тура. Шо себепден бугюн биз тюз англагъанны сюебиз бизин. Биз миллетчиликни гётермейбиз мунда. Биз гётеребиз бир масъала: ата топурагъыбызгъа есилигибизни токъташдырмакъ. Бугюн бары да бизин тюзлюкде, бары да къумукъланы ери. Если бу закон айтагъан кюйде Россияныки, каждый народ имеет право претендовать на право собственности на свои исторические и этнические земли деген сонг, биз даже Шавхалны заманын алмайбыз. Биз гьали артдагъы шу коммунистлерде болгъан эди административно-территориальное разграничение 37-нчи йыл. Гьар жамаатны атына гьукумат булан токъташдырып, кагъызларына на вечный пожизненный пользование деп берилген эди. Биз шону гёз алгъа тутуп, шо артдагъысын сама къойсун бизге. Бизин Таргъу районну восстановить этме къойсун. Гьали бизин Таргъуну жамаатны топуракъларына Новолакский район этме сюе булар. Гьалаллыкъда берилмеген жамаатдан, гьалаллыкъда бермедей хыялыбыз да ёкъ бизин. Гьукумат ёлунда буса, шолагъа берген топуракъны къайтарышын этме тарыкъ. Обязаны государство компенсировать, если бизин топурагъыбызны алгъан сонг, шончакъы равноценный берме тарыкъ. Шо законланы ишлемей шулар. Шо саялгъа биз шунда барыбыз да къуршалгъанбыз. Бу гьукумат закон чыгъаргъанмы? Шо закон ишлеме тарыкъ. Бары да яшлагъа теппе-тенг болма тарыкъ. Независимо от народности. Биз бугюн къумукъ халкъыбыз нечакъы да, нечик айта, орусча айтгъанлай, уважаем и признаём права и интересы каждого народа на свои исторические и этнические земли. Такого же отношения хотим и к нашему народу. Раз биз барын да уважать этебиз, биз оланы миллетге де бёлмейбиз, олар бизин бусурман къардашларыбыз. Тек бизин де шолай уважать этсин, бизин есилигибизге де шолар мюкюр болсун бары да. Бугюн бары да пысып къарап тура булар. Кёп таза бусурман халкъыбыз бар, барыны да ичинде. Авар деп де къарамайбыз, къазикъумукъ деп де къарамайбыз, дарги деп де, лезги деп де. Сав уланлар барында да бар. Тек башыбызны тутгъанлар шунда, шу жамаатны гьилласы булан национальный вопрос деп булгъавур этип, оьзлени терс ишлерин герти этип чыгъарма сюе, бизин халкъны айыплап. Шо себепден биз шунда чыкъгъанбыз. Аллагь буюрса, шунда 28-инде апрель айны сонггу гюн тюш намаздан сонг мавлет де этме сюебиз. Биз жамаатыбызны чакъырабыз бизин шат гюнюбюзге. Биз жамаатыбызны чакъырмайбыз дав этмеге де, биз жамаатыбызны чакъырмайбыз терс иш этейик деп де, миллет масъаланы гётерейик деп. Биз жамаатны чакъырабыз шат гюнюбюзге, шонда биз бир къарар да токъташдырма сюебиз. Неге десенг, бизин къумукъ халкъны есилигин токъташдырып, есилигин къайтарсын деп шу Россия гьукумат. Неге десенг, борч шо гьукуматгъа бугюн бизин есилигибизни токъташдырып, къолубузгъа бермеге гьар жамаатны оьзлер чыгъаргъан законлагъа гёре. Шунда биз шолай чыкъгъанбыз. Дав да этмейбиз, бири булан да бир зат да этмейбиз. Но эгерден бизге гелип гюч этме сюйсе башгъалар, къайсы сюйсе болсун, бизде уже дагъы хыялыбыз ёкъ олтуруп пысып турмагъа. Неге десенг, Аллагь, коммунистлени заманында аталарыбыз бизин болмай эди чыгъып сёйлемеге, милициялары бугъарлап апарып туснакъгъа сала эди. О саялгъа бугюн демократия берген ихтияр гьар жамаатгъа есилигин токъташдырмагъа. О саялгъа биз халкъ болуп, миллет болуп, ихтиярыбыз ёкъ бугюн пысып къалмагъа. Неге десенг, гьукумат ихтияр да берген сонг, биз жагьиллерибизни, гележек асулланы алдында борчлубуз пысмайлы айтмагъа: «Валлагь, биз рази тюгюлбюз шу бизин болуп турагъан кемчиликлерибизге, бизин ата топуракъларыбызда рази тюгюлюбюзню» билдирме де билдиребиз. И шо тюз болсун учун, Аллагь буюрса, гьаракат да этежекбиз. Аллагь ёлунда да, с учётом законов светского государства, артына ерли чыкъмагъа. Гьали бу сагьат болмасын, Англиядан Шотландия чыкъмакъ учун, чтоб независимость свою определить, 400 йыл юрюлюп тургъан жамаат иши. Немсе де Аллагьу Таала буюруп болгъан шолар есилик. Гёрюп турасыз, Южный Осетия деп 40 минг адамны уруп, Россия чыгъарып, аталап уруп, государство этип къойду. 40 минг адамы бар. Северный Осетияны алып къойса, 120 адам бар. Кабардино-Балкарияны алсанг, 200 минг адамы бар. 40 минг, 200, 30 минг адам булан государстволар эте булар, республикалар эте булар бизин Россия. Мунда буса чы бизин халкъ ярты миллион бар, къумукълар. Биз шо саялгъа шунда тутгъанбыз, биз де шолай халкъбыз. Если биз Россияны как-то законларын да юрютемисек, то биз айтабыз президентге: гелип бизин де есирлигибизни токъташдыр. Шо ата-бабадан, когда Россия входила в состав Российской Федерации, Дагестан, то есть, то он входил как Кумыкско-национально-территориальный округ со своими землями и со своим народом. Точно так Кайтагское ханство, Аварское ханство, Казикумухское ханство, Кадарское ханство. Гьар миллет оьзюню бийлери, байлары подписать этген договор Россия булан о вхождении в состав России. После того, как первым подписал шамхальство Тарковский. Даже Чечняда айта болгъан: пока мы согласны войти в состав России только в составе шамхальства Тарковского деп. Шо саялгъа биз шо масъаланы салабыз гьукуматны алдына. Сиз бизин принимать этгенсиз как национально-территориальный округ, поэтому защитите и верните наши права нашему народу во избежание общественных, национальных, религиозных, конфессиональных там разногласий в нашем обществе. Шо саялгъа тюз англагъанны сюебиз. Биз давгъа да призывать этмейбиз. Биз Аллагь ёлуна, шу светский законлагъа да аркъа таяп, есирлигибизни токъташдырма сюебиз. Шо мурадыбыз бизин. Аллагь рази болсун. Къумукъ халкъыбыз. Шу Залимхан айтгъан затгъа гёре къошма зат да ёкъ. Ну, бир аз сама къошма зат бар. Шу телевизоргъа къарайгъан заманда Путинге вопрос задавать этеген журналист: сиз бош заманыгъызда не затдан заниматься этесиз, не зат, история охуймусуз, вообще не затгъа заманыгъызны йибересиз дегенде, мен гьали шо на данный момент история Россияны охуйман деп айтды о. А не затны охуйсуз дегенде, шо биринчи язгъан Россияны историясын Карамзин деп бар. Герти аты Къарамурза деп, татарда болгъан. Онда как раз шо бизин эпоханы, бу айтагъан Солтанмутлар болсун, Шавхаллар, шо лап бар заты чётко язылгъан история. Эсмерли бу, значит, яхшы биле бу историяны. Бу айта, оьзю Путин айта да, шу, оказывается, говорит, нужно, говорит, историю достоверно доводить до народа дей. Оьз алдынгъы историяны дей. Шолай затгъа гёре айтгъан заманда къарап ажайып боласан. О заманда шо оьзю Путин де шолай зат этген сонг, настрою болгъан сонг, бизинки де шо борч йимик историябызны да халкъыбызгъа билдирмей, вообще шунда олтурмакъны масъаласы бизин проблемаларындан. Биз оьзюбюз не халкъ экенибизни обосновать этме сюебиз. Дюньяда да, и вообще Россияда, мы вообще граждане России бизми? Биринчи вопрос, или вообще кимбиз биз? Шо биринчи масъала булан гиргенбиз ата топурагъыбызгъа, есилигибизни, жамаатлыгъыбызны билдирейик деп. Бу айтгъанлай, биз эришме, ябушма да чыкъмагъанбыз. О ерине етишсе, Аллагь буюрса, Аллагьу Таала буюргъан зат болажакъ. Тек бизин гьали болгъанча рагьмулукъ булан айланабыз да. Халкъыбыз шолай. Аллагьу Таала сюйген халкъ да дюр. Нечакъы да, тек Аллагьу Таала айтгъан бир сёз бар: «Мени унутгъан гишини мен оьзюн унутдураман ким экенин», — деп. Шолай, шо ягъындан алып къарасанг, бизде ойлашма зат да бар халкъыбызгъа. Аллагьу Таала шолай айтгъан сонг, Аллагьны ёлуна тюшюп, Аллагь айтагъан кюйде бираз къаст этмесе, ишлерибиз де тюз болмай. О саялы, шюкюр Аллагьгъа, халкъыбыз да бар, бизин къуршап турагъан дёрт ягъыбызда, мен-менлейин гьар юртдан, интернетлерде де айта, кёп халкъ интересоваться эте, зат эте. Шо саялы Аллагь тюзлесин дагъы ишибизни тюзлемеге, шолай да. Аллагьгъа шюкюр болсун. Аллагьгъа макътавлар болсун, шулай жыйылдыкъ биз шунда, иншаллагь. Аллагьны себеби болмаса, шунда жыйылмаса эдик. Шунда гелгенбиз бизин топуракъгъа. Шуну бу гьукумат да гелмесе, шу оьзлер берген буса магъа деп, шулар берме тарыкъ бизге. Къарайбыз, бермей. Бере байлагъа, байлагъа сата, ала. Муна гёрюнюп тура. Уллу уьйлер, дёрт къат уьйлер, закону ёкъ, бир зат ёкъ, булагъа эте. Милиция бир зат да айтмай. Биз чыкъып гелгенбиз муна, геле чаба туруп милициясы, сиз незаконно этесиз дей. Олай болмай. Шо саялгъа, иншаллагь, алма сюебиз шу топуракъларыбызда, молодой яшлар болсун шу. Нече де ярлы адамларыбыз бар бизин юртларда. Бар затыбызны чыгъарып алгъан шулар. Ата-бабаларыбызны да переселить этип, шо бир справедливость болагъан кюйде шолагъа англатма, шо гьукуматгъа: «Эй, инсан, бусурманмысан сен, кимсен? Къара мунда». Иншаллагь, шолар башы ишлеймисе, шолар арив парахат берер шу топуракъланы да. Бермесе дагъы кюй ёкъ шуланы. Бир де къаст этербиз, Аллагь буюргъан зат болар дагъы. Айт, Осман, брат, Умар агъай, айт сен де, Къазанышда, валлагь. Билебиз, шу уьч де юртну масъаласы бар. Нечакъы да депортированный халкъ деп айтып, къазикъумукълагъа под ключ этип, уьйлер этип берди. Бары да молодёжуна уллу посёлок этип берди. Бу депортированный халкъны топурагъын алып, депортированный халкъгъа булар буланы топурагъын берген. Ну, тюзлюк де ёкъ. Бизин гьакимлерибиз де билмейбиз, къайда къарай, нечик эте. Бу сагьат шу тургъан уьч де юртну масъаласы нече боламыса да къыйын, къыйынмыса да, муна жамаат бары да къозгъалгъан, гелген. Бугюн гьали шулагъа 1 метр ери тавну бетинде бир еринде де къалмагъан. Шулар гележекде шу оьзюню 3000, 4000, по-моему, молодёжугъуз бар бугюн сизин, уьйлер этип болмайгъан топурагъы ёкъ. Булагъа билмейбиз не этме тарыкъ. Аллагь буюрса, тарыкъ болгъанда, кёмек тарыкъ болса да, любой заман сиз билдирип боласыз. Гьакъ юрек булан айтабыз, любой заман гелип къабургъагъызда эретуражакъбыз. Тарыкъ буса, Аллагь буюрса, жан да бережекбиз шону. Биревге де топурагъыгъызны бермегиз, бермеге де тарыкъ да тюгюл. Шо сатып алывну юрютегенлени де шунда гирмеге къоймагъа да тарыкъ да тюгюл. Аллагь буюрса, Аллагь къурашдырсын ишлеригизде, Аллагь кёмек этсин сизге, я Аллагь. Вот здесь, на этом поле, решалась судьба всего Дагестана. Будет он исламской республикой или же будет он христианской. Ну да, это шюкюр, алгьамдулиллагь. Гьар айта ол. Гелип халкъны арасында турмаса, значит, шолар халкъны вакили тюгюл, это слуги дьявола. Аллагь учун бир зат да ёкъ. Диагноз правильный, гёрдюнгмю? Шолар, значит, шолар, значит, къуллугъуна, халкъына къуллукъ этме гирмеген, а шайтангъа къуллукъ этме баргъан онда. Дагъы да шу къумукълар бар чы олтургъан, правительствода бар да шолар. Бири ёкъ, гелмей. Не затгъа къоркъа булар? Оьзюню миллетин поддержать этме, гёрюп тура, биз тюзбюз. Сюемсе шариат якъдан, сюемсе закон якъдан. Бар якъдан тюз. Гелген топ, биревню огородуна гирмегенбиз, биревню кисесине гирмегенбиз. Гел, къардаш, сен къумукъмусан? Сорама тарыкъ шо, къумукъмусан? Я, унутабыз бар этген яманларын. Олтуруп къумукъ должностгъа да биябурлар индемей гелмей, кёмекге пысып тура. Шонда ахвахский Не затдыр булар? муниципальное образование главасы. Айтма тарыкъ шолар. Тайыгъыз, кёмек этмейбиз миллетигизге. Дарыгерлер эте кёмек оьзюню. Аварлар бир-бирине кёмек эте. Лезгилер бир-бирине кёмек эте. Къумукълар къайда, уьстде олтургъанлар? Къоркъуп, къоркъуп пысып тура. Не затгъа къоркъасан? Аллагьны алдына барасан. Ачалаевге алтындан этсе де ярай, шо памятникни къарагъыз этген затына. Бир дагъы 100 йыл айтажакъ шону миллети. Неге тюгюл, шо этди юртуна. Халкъына. Халкъына этди. Бир гьакимибиз ёкъ бизин халкъыбызгъа этген. Къайда, айтыгъыз, бармыса бир гьакимибиз, бизин историябызгъа да, башгъа затгъа. Акъчагъа сатылгъан основном бары да. Акъчагъа шо топурагъыбызны да сата, миллетибизни де сата. Онда къоркъма, къоркъма зат да ёкъ. Къачамса да оьлежек олар да, баражакъ Аллагьны алдына. Акъгъа, акъгъа, къарагъа къара деп. Ватанны сюймек имандандыр дей. Ватанын сюймейген адам нечик болма тарыкъ? Ватанны сюймек имандан буса, сюймеймисен ватанынгны, нечик болма тарыкъ? Опасный иш. Аллагь сакъласын. О саялы англагъанны да сюебиз шу бары да руководительлер де, депутатлар да. Эй, къардашым, сен къумукъ халкъны атын тутуп гиргенсен шонда. Сен Агьмат, Магьаммат яхшы деп гирмеген. Сен къумукъланы сёзюн ер этме. Сен къуллукъчу болма, сен къуллукъчу бол халкъынга, шайтангъа къуллукъ этме. Этемсен, ахыратынга пайдалы болгъан учун гелип халкъынг булан эретур. Тюз заманда сама, тюз тюгюл бусакъ, англатарсыз гелип, не ерде тюз тюгюлбюз. Но яшынып, онда сюркючюлер йимик, лакъайлар йимик, нечик айта, айланмагъыз. Неге десе, сизге къарап, халкъгъа багьа бере бары да. Сиз болмагъыз шолай, болай чы, осал адамлар. Сиз болмагъыз жамаатыгъызны сёзюн ер этеген адамлар. Болугъуз, жамаатыгъызны сёзюн де оьрге чыгъарып, Аллагь ёлунда къуллукъ этигиз халкъыгъызгъа. Къумукъ байрамгъа чакъыргъанбыз шо къумукълар деген, баш тутгъан къумукълар, там, гьукуматда гелмей. Байрамгъа гелмей, гел байрамгъа. Биргине бир Бекмурза гелди, министр. Къалгъан халкъгъа да, башгъа миллетлеге де обращение шунда этме тарыкъ. Билсин, гьалалсыз турагъанлар гьалаллыгъын алсын. Пока не поздно, иманлыгъы бар буса, бусурманлыгъы, дини бар буса, къумукълардан гьалалсыз турагъанлар гьалаллыгъын алма тарыкъ. Гьалаллыгъын чы алып болмас, тек яхшы якъдан. Гелип хотя бы сорама тарыкъ, уьйлеринден къувалап чыгъагъан адам. Яхшы сама гьал тутсун. Да. Тарыкъ ерде ишин решать этсин де. Кисесинден бармай чы акъча, неге выбивать этме, ма бу семьялагъа этип берсин. Кисесинден берсе де, янгы даражагъа чыкъгъан уже, кисесинден чыгъарып берсе де. Бары да бош бизин халкъгъа. Хозяинлер болуп къалды. Халкъны топурагъына заводларда ишлеп, оьзлер есилер болуп къалды. Гьали онча депортированный халкъгъа бирине сама бергенми кёмек? Бермеген. Компенсация бергенми? Бермеген. Шуну Новолакны шуну гёчюреген заманда адекватно башгъа ерлерден беребиз деген эди. Бердими? Бермеди. Къарамай, къумукъ халкъны, оланы программасы, оьрдегилени, гьукуматны программасы. Яймагъа. Янчма. Просто янчып уничтожить. Неге десе, бугюнню тангаласы да бар, халкъ гётерилмесин. Шо сёнген кюйде турсун. Бир-экилерин аш берип, шолагъа чюрек берип, должность или что-то. Да, да. Кивало, как говорится, ихний, да? Да. Ургъан адам гелип гетди. Мунда Али Паша да гелип, председатель Союза старейшин при президенте. Гелип мунда бизге, я олай, я законно, я о дей, бу дей. Гелди Бучаев Гьамит де, нархозну, шо гелип шунда айтма да айтды. Озокъда, мени къазаншлыларым, жагьиллерим кёбюсю англамай деди. Мени бираз тюзде воспринимать этмей деди. Нечакъы да яхшы деди, яшлар, шунда бир абатда артгъа къалмагъыз, биз де барбыз сизин ягъыгъыз деп гелип, ругьубузну гётерип гетди, жагьиллерин де гётерди. Хотя бы уллулагъа айтабыз, гелип мунда оьлтюрежек, токъалажакъ деп сёйлемей, шолай уллу агъайларыбыз гелип ругьну гётерип, валлагь, сиз тюзсюз, сизин ягъыгъызда биз де барбыз деп, шолай токъташса, шолай бизин къумукъ уллу агъаларыбыз да бар. Кёбюсю озокъда бир терс гёреди, бир зат гёреди. Но биз шунда гелип этген ишине гёре багьа беребиз шогъар. Нечакъы да сююндюк. Бирлери буса геле, совет старейшинибиз, я, къояйыкъ, шу президентлер, председательлер айтгъан кюйде этейик дей. Къояйыкъ, но не себепден къойма тарыкъбыз биз ону? Булай да къойгъанбыз бары затыбызны да. Булай да уже биз залим гьукуматны шамхальство, это же бизин къумукъланы халкъы. Уже шо гьалгъа тюшген, уже бир шлифовать этип, ёкъ да этме сюе булар. Шо заманда беженец ёкъ. Башгъа юртланы ерлерин бер деп айтмайбыз. Беженец гьалгъа тюшгенбиз, беженец. Оьзюбюз ерибизни къоюгъуз дейбиз. Башгъа биз тилемейбиз башгъа. Беженец, бугюн мундан тангала башгъа ерде болма тарыкъсан. Оьзюнг ата топурагъыбызда ерлешип болмайбыз. Шо саялы бизде борч йимик шунда есилигибизни гёрсетме ата топуракъларыбызны. Бизин гелеген поколение, олар бизге налат бережек. Бугюн этмесек, бизге Аллагьны налаты да болажакъ, шу поколенияны да налаты болажакъ. Шо налат тюшмес учун бизин борчубуз бугюн шунда ерлешмеге, обосновать этмеге ким, не халкъ гене бизни. Бары да халкъ англама тарыкъ, бары да билме де биле олар, тек биз оьзюбюз барлыгъыбызны шунда жыйылгъанбыз билдирмеге. Аллагь буюрса, билдирме де билдирежекбиз. Бирине берсе, бир болсагъыз, 10 этемен, 10 болсагъыз, 100 этемен деп. Шюкюр Аллагьгъа, бизде таман шо сёзлер. Муна сен айтгъан кюйде къара, магъа айтайым. Аллагьу Таала нечик айтгъан? Мени унутсагъыз, мен де унутажакъман сизни. Ким экенин. Бир дагъы бир аяты бар. Ким иманын бу зат этсе, осал болса, иманын унутса, мен шону уьстюне башгъа иманлы халкъ саларман деп, шо кюйюнде аят бар. Целый империялар, государстволар ойлашма зат бар, действительно бар. Биринчиден, иманны гётерме тарыкъ, халкълар арасында иманы болмаса. О болмаса, мунда иманыбыз болмаса, ноль биз. Мунда олтургъандан пайда ёкъ. Ёкъ, балики, мен гьакъ учун болмакъ. Она шо зат основной зат. Шо саялы Путинге де голосовать этгенбиз шу. Шогъар дагъы шону йимик адам да ёкъ. Реальный адам ёкъ эди. Шо исторический, историяны да охугъан Россияны, на сегодняшний день реально биле шо проблеманы. Шогъар да къыйын, но Аллагь огъар да гюч-къуват берсин. Шо бизин проблемагъа да яхшы гёзден къарамагъа. 131-й законду о принимать этип, утверждать этди. Мундагъы бизин Дагъыстанны гьакимлери гьали де яшавгъа чыгъармай тура. Бары да Россиядагъы гьукуматдагъы административный, муниципальный образованиялар бары да уже 131-й закон булан ерли халкъ есилигин де юрютюп, пайдаланма да пайдаланып, топурагъындан гелген пайдасын да оьзлери тийишли ерге харжлап тура. Дагъыстангъа бакъгъан якъда абсолютно юрюмей. Шо саялгъа бу тавуш берегенде де бу президентге эсибизге геледи. Шу башлагъан ишин Аллагь буюрса шу ахырына етишдирсин шу Дагъыстанны ичиндеги. Неге де ары ёкъда бизде Северный Кавказда бу тюзсюзлюк юрюп тура. Кабардинлер, балкъарлар булан эрише, шу отгонный, неотгонный земли. Разный форма бар, мунда идёт рейдерский захват государством общественных земель. Адамны 1 кило картошкасын урласа, сени туснакъгъа сала. Мунда общественность, жамаатны мюлкюн урлай, топурагъын урлай, оланы чы уруп оьлтюрюп къойса да аз. А олагъа дагъы да бир туснакъгъа да салмай, бир зат да этмей, дагъы да уьстге чыгъарып, министр этип, дагъы да халкъны башына сала, дагъы да тала, къардашым, деп. Халкъ да биз де пысып турабыз, таманыгъыз, гьукумат болмаймы тийишли багьасын бермеге шолагъа, халкъ берме тарыкъ. Этмейми тийишли ишин, халкъ шулай чыгъып, бизин дагъы гючюбюз ёкъ. Бир-бирибиз булан, къардашлар, жыйылып шулай эретуруп къалсакъ бола бизге. Шогъар аркъа таяп бир Аллагьу Таалагъа таваккаллик де эки бёлюне дей. Жамаат оьзюнден болагъан затны гьаракат этсин этмеге. А ишни артын Аллагьу Таалагъа теберип къойма тарыкъ. Шо саялгъа биз, жамаатлар, оьзюбюз гьаракат этмесек ишни тувдурмагъа, болсун деген булан о болмажакъ, оьзюбюз къаст этмесек, жамаатлыгъыбызны тутуп. Халкъ бирлешип къалса бола. Бола. Бир зат да ёкъ. Къатыныбыз, яшыбыз булан тийишли. Бу якъгъа. Къайда барасыз? Намаз этейик, ашайыкъ. Бизде къалгъан шорпа бар. Уьч шорпабыз бар.